Bugün sizlere Preo'nun şıklık ve fonksiyonelliği bir arada sunduğu Preo PR3 SMN 2100 wattlık 3 çubuklu kuartz şömine tipi ısıtıcısıyla geldim. Altında devrilme emniyeti var. Burada el yakmayan ızgara özelliği de direkt çok hoş bir şekilde bizi karşılıyor ve o konuda da biraz daha içimizin rahat olmasını sağlıyor. 2100 wattlık bir gücü var. Gördüğünüz gibi 3 çubuklu kuartz teknolojisiyle yüksek performans sunabiliyor. Mekanı kısa bir sürede sıcacık hale getirebiliyor. Özel elektrostatik boyalı saç gövdesi hem dayanıklılığı artırıyor hem de çevre dostu bir yaklaşım sunuyor. Termostatlı ve anahtarlı yapısı sayesinde de istediğiniz sıcaklığa kolayca ayarlayabiliyorsunuz ve aynı zamanda da enerji tasarrufu sağlayabiliyorsunuz. Özel paslanmaz çelik ısı reflektörü ısının eşit bir şekilde dağılmasını sağlıyor ve böylece her köşede konforlu bir sıcaklık elde edebiliyorsunuz.